Saludos mi gente, aquí les traigo lo que es este nuevo amplificador de 120 vatios RMS, 60 por cada canal, es de 2 canales. Aquí ya tengo uno instalado. Como verán, le voy a probar un solo canal para que vean la potencia, porque créanme que es muy potente. Muchos dicen cómo ese pequeño amplificador va a levantar eso. Ya se les voy a mostrar. Aquí está con un modulito Bluetooth pasivo del amplificador. Vean que no hay ningún truco, no es... Vean, ahí está conectado. Ya voy a poner la música. Y créanme que un solo canal tiene potencia como más para 4 cornetas de estas. Lástima que no tengo más, pero miren, y ahí está un solo canal sonando.